Ta, sagutan da kayo iti sabali manan apakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, di tao. Naimbag nga oras mo, Mila. Ni, nagsapakan nga imanlato dito'y balay, Fred? Wen, tapno maisapak nga yagdag ito'y. Ni, sidat karayan mo dahil nakaplanggana nga imot mo. Wen, Mila, nakamulak iya karayan. Ala, abing nga nga inyag mo dito'y ngay. Imbes sa sidaan nyo iji balay yo. Maumumadan iya balay iti kastoy. Ala, pastraken na kon. Tapno mailoto kon da ito'y. Tapno dasang patanda tatang mo asidain da. Ala, nakababain kan. Sige, sumrak ka nga rodan. Agyaman hak, Mila. Ina, nag-imasan ti sinatayaw. Prisko asidat karayan ko naman. Ina. Di ka una, ilakay. Papal ka man na papalan. Madamdama masiitan ka. Bakit may siyak man tinakita lang. Mangan kalakaday. Ang Fred Barok. Di kagbabay na. Mangan ka lang. Total, si kamot tinang isang puti si datayaw. Kan si kapay gaya man tinagluto Barok. Wen, tata, para kada kayo day ta nakamulak. Man-manaw tikas king kaabaraw. Nusak ni Mila, si kasi aklunag. Tananakim kaabaraw. Anan mo ti gwapaw, no barumba daw. Wen nga rod Sapay ko maata. Kaya tinak to'y anak yo, tata. Anyat makunam Mila. Wen, kunam nga minayin. Nagagat ni Fred. Gagat na amin, nagagait. Urag siksik kawil kantaw, no da kayo ti agasawa. Saan ka day, Fred Barok? Ha? Wen tata. Kadagiti lima nga agar-aram kin ka. Asino nga iti pilya, Mila? Kuha tatang. Gwapo dagiti upat nga agdat-daton kin ka. Ni Fred la ti kaalasan. Asinaw ti kagagitan kadakwada. Sungbatam ti salsaludsoday anak kaw. Asino ti kagagitan da alima? Ni Fred saan ka day? Uwan, tatang. Agasam da ita. Kadagiti lima nga agar-aram kin ka. Nila ang Fred tinagagat nga umay tumultulong kadagiti trabaho dito'y balay. Umay aglutaw, mangisang pitpay iti sidain, umay agdalos iti paraangan, pasaray aginaw pa'y no kasi makipangan dito'y. Sano umay, dandan ni agmano kadagiti dua nga imak, numabalin la kumapati sa kakit pagmanwan na, aramidin na. Narespeto ni Fred, no idilig kadagiti upat nga agar-aram kin ka. Gwapo da nga agpaysaw ng pasig damot nga Isu apilya man na imbag ti pagtinagam. Tapno di kan to agbabawi iti udi na. Tata, nangyigak iti bagasyo. Ha? Nay, apay ngay, katandapay mo't bagas mi Barok. Reserbayo tata. Ay na, nakababain kin kan Barok. Kun di magasak iti asukar ken kapiyo. Adtoy. Adapay gatas anayon na. Ay na, agyamanak Barok. Nagasat at talaga di anak may no si katipaki asawaan na. Ngamin, malaksid anak kasing-singpit ka, naparabor ka pa'y. Saan ka naimot? Di ka madanagan. Ipasiguradok ka nga aklunan na kan iti mabiait ni Mila. Ada kadimot lanamnamakin ka, Mila. Ha? Sige. Aklunan kan, Fred. Basta di ka agbalbaliw, ha? Agnanayon ko matiki na singput mo. Pixman, Mila. No kasano ti kinasingpit ko ita. Nakarkaron to pa'y no agasawatan. Sapay la ko, ma. Kahit kasano, dumanon kami ka din.
pagsasaritaan tayo ti kalay sata? O sige, makaamo ka. Naragsak ka kadimot lang, Mila. Uwan, tamo ka din naktupaldaangan. Sikat pinili ka pakiasawaan. Gaputaan mo nga awan to ti pagbabawyak iti udin ha. Wan, ipasigurado kin ka. Di kanto paldaangan na pulos. No kasano ti kinadungok itakin ka. Nadungdungo aktupay. Bayat ti panagdin nata. Ay-ayatan ka, Mila. Ay ayatan ka mat, Fred. Mila bakit? Siyak ditan. Inkaginanan. Siya akong ti aglaba. Ha? Ala, siyak ti rumbang aglaba ta siyak ti babae lakay. Siya akong kunakmat. Ala, inkay jayan. Aginanakakit di. Siya akong ti aglaba. Mangantan lakay. Nakaluto akon. Sige bakit? Iniyaban na ko maitaya. Tasyak tinagluto. Ha? Si Kamat. Sika lang arodan tinaglaba. Sika pa'y lati agluto. Anyalat ko ak dito'y balayan ngay. Kit ag senyorita ka bakit? Agtugaw ka. Ure ag cellphone ka iti agmalmalam. Mabalinlat ta. Tapno saan ka mabannog? Ay na, saan na ka na iruam magtugtugaw laeng. Kaya't ko ti adar aramidak. Basta jak kayat ngagbannog ka, wen? Ken syakton ti aginaw no madamdama. Numalpas ta amangan. Anya? Ken agawid kamot ay di balayo. Bakit? Inkan tumot sa rongkaran dananang ken tatang. Ken istorya am tumot kadakwadan anaragsak ka iti dinnak. Ibagam adi ka pagtabtrabahoen. Tapno saan da nga dandanag ken ka. Bakit? Ha? Katuan talaga nga istorya ak to kadakwada. Tagpay sumot ngamin, adi mo kayat nga trabaho ak. Ken ura inal daw asarong karam ida, bakit? Tapno maragsakan da. Ay na, uray maminsan la iti makalawas, mabalinan. Sige. Makaamo ka, bakit? O anya, kumusta di asawa manakaw? Kumusta ti panagdinayaw? Maya tatang, naragsakak ta nakasingsingpot ti asawak. Anya ngay. No kung nagtumod nga mingking ka nakaw. Perfect husband ni Fred. Mababay inakmot no dadumakan kwa na. Isumot amin tagtrabaho ni Jebalay. Isut aglaba, agdalos, agluto kan aginaw. Ha? Ay katulungan mo't anak ka. Ang mga noy bagada nga under disaya. Ipilit namot ngamin. Di na kaya't ngagtrabaho ak. Kanayon na pekit di nga ibagbaga nga inaldaw ka no kumaasarong karan kayo. Ngam syaklat agmadmadi. Tanyalat mararamida kun ngay. Anyalat matrabahwak ijibalayan ngay no inaldaw arumwarak. Ay na, nag-aasat ka. Takas kin ni Fred tinagbalin nga asawa manak ka. Manmanahon ti kasken kwa na alalaki ita. Nakasing-sing part nga asawa. Nagkapam, ampang. Ha? Napanak na kilabada Fred. Nga oray sumip nga tayo. Adutin palabada kanyak. Tanagpas kanda ngamin. Adutin na Oy, Bod! Napan ka nagpaaram isutem mo. Fred! Ala, sumrekan. Darsem, ampang nga babae. Apay ay akas tati bagbagam kanyak. Apay nga igamam tasikat mo. Nasakit nga rod. Naktangan na naglaba. Nabanugak. Nga ta? Ang mga no sa bali mo tinakabannog Mila. Anya? Unay magtantikas ta nga ibagbagam. Anya kumangay ti sa bali apakabanugak.
Manipod inton bigat, di kan mapan makilabada. Anya? Ngam, apay ngay. Makatulong akken ka. Babaan ti panaglablabak. Gundawayak ti kawan pailat anak ta Tulungan kang agtrabaho. Umdas ti sweldo kas karpintero pagbiagta. Isuasan ka na rumrumwar dito'y balay. Nawatam! Anya? Apay nga taakas jemot ti ugali ti asawak. Agim imon iti angin. Uray kumamot no da kinapudno dagiti pagpabasol na kanya. Anyat tantanawam di tatawa. Ha? Uro-urayam na kiti lalaki lumabas. Tagpacharming ka. Unay mo ti kasta pa nagsasaumon, Fred? Nagalas mo ti pagkit kitaam kanya nga asawa mon? Talaga, may. Kas kalabalasang agpapaaram dita. Pumanaw ka di tayan titawa. Kas kalagor uray iti mangsirpatkin ka. Ha? Kinapay akong didigos ka. Kit malamay. Asino ti indigosam? Jakamukan ka. Di mo ti bagbagam. Ay, wanggayam, awan bagas. Kanda duma pa masapsapul iti kusina. Mayam, tasyak ti makichinda intun bigat. Ni, apay, awan trabaho no bigat? Ada, nga maglanganak pailaan. Tapno makichindaak. Siya kun Ay, saan? Amok to mo lang agpaaram ti kuwam ija ilay. Nay, nakapasyar ka mat, barok. Wala nang. Taumay kayo ikan iti siday niyaw. Nakichindaak ngamin. Apay, sikat tinakitsinda. Saan ani Mila? Ay nanang. Diyak kayat ngagbannog diyanak yaw. Ay na, nagkasat na talaga dya anak me. Kanayon ko nga ibagang umay na kayo sa rungkaran, nanang. Di namot kayat. Masadot ka nung umay dito eh. Anya, ay naglukon day dya babae. Ay, di mo unay ispoil din, barok. Tamang ano, agruam. Saan mayt, nanang? Diyak ngamin kayat ngagbannog diyanak yaw. Isu ajak pagtrab-trabaho eh. Limok magngaroday. Ta pakanag iti hosto. Mabsog iti hosto diyanak yaw, nanang. Sige, nanang. Mapanakon. Sige, agyaman kami manan Awan ang yaman na, nanang. Sige. Alaag tirik na dagiti katuganga. Tapno siyak ti patyenda. Tauray anya ti aramidag kinimila. Awan problema. Amok ti pagkapuyan dagiti nakaikamanga. Basit la arigalaw. Maala ka. Tirik nada. Inutom tag sida Tapno adda sida intanumalang nila. Kundi ka man kape kape. Ito, nagnginat ti asukar kun kape. Pati gatas na ibusay. Hala, darasam ti mangan. Aginaw kan. Kalpasan na, balsigam yan natumba kayo di talikod ti balay. Tapag sungraw. Idulin kon di LPG ta nagastos unay. Agluto tayo ti kayo. Fred, agawid akman mo ti balay. Inak man iliwan dagiti dadakkel ko. Ay saan? Dito'y kalaang balay. Di suda ti umay dito'y no kaya da? Ha? Rumwarak tayo na agtrabaho. Di ka rumrumwar dito'y balay Agtalinaid ka lang dito'y. Tano di ka masangputan dito'y balay. Mangriribo ka. Saan lasi ka tiriribo ka? Agraman na kiti dadakkel mo. Tandaan na ita, Mila. Nangagnak, Mila! Uwan, Fred. Nay, si ka magayam tinaya banda Mariwil mga ramin dito'y balay da, Fred. Ay, uwin na nang. Amuda ngamin ti abilidad ko. Iso asyak te ay abandan no ka. Ay, Wan, kumusta ni Mila? Din sa makilablabadan. Di pa'y umay pumasyar mo't ije balay. Ay na, jakman amo di anak yun, nanang. Takas jay na muttay. Simadot muttay, nanang. Anya? Maturog lat kukuin na ni balay. May bayak matlatan ta asawak kit nga ron. Uno, amang ano aginaw mo't Saan, nanang? Kasano nga agsikog ka di na pa yan kaya ti makikaida kanyak. Kanayon na kabugkawan. Ung tanak. Kin pasaray siyak pala tagluto no kasi nga aggapuak iti trabaho. Ay, naglokon. Ay, inaktuman iji balayaw Ay, takasarita. saanin, nanang? Di yung tanta kaasimay. Okay lat tamit kanyak nga oray sa daw. Awan problema kanyak, nanang.
Taay ayatag, di anak yaw. Mila, umaynak Manila baan? Kwa, Mang Diego. Alan Mila. Ura italaan. Awan mo't ngamin ti sabali amayabak nga umay aglaba ading ko. Tapasig mo't ama kumikom nagititat tao dito'y lugar tayo. Ay, kwa. Yagilangan dagiti ipalabayo ditoy, Mang Diego. Tadyak mabalinti rumar dito'y balay. Apay ngamin aya ading ko. Ay, kwa. Anda ngamin aramidak dito'y balay. Sapay mapana ko nagisuro. Sika kumalatan ti mapan ije balay. Tadya akon masango ti mangyig ditoy. Aduunay dagi jay. Iso na saysayat no ije balay ti paglabaam. Di ka agdanag. Tanayunak to ti tangdan mo. Sa balin to pay dagitay badbado nga itad kuken ka. Ikkan ka iti badbado. Taado ti agsangpet a package me. Ha? Ay, sige nga Rod. Kita aktulatan, Mang Diego. Urayag pa arumwar nila kay kung sa akrumwar. Anay ko! Anya kamatan! Kaslak mo't laubingan iti pampamay amamang babaw ti tiruno iti patong ko! Natangkin ti ulom. Kung nakasaan ka rumrumwar dito balay. Ngamanya tinaramid mo. Ay na, trabaho ti rimwarak, Fred. Anya ka kadi? Saan ka na pan naglakwat sa? Apay nga rin narabyan ka ay. Ay na, unay kamatan. Garang ganyang kakidiya. Pag-aayat mo mo't ti mapanag marmarang mang nita. Tapno armunda ka. Aglablabos kan! Nukas tablang! Nasaysaya at nagsinatan! Pumanawak langan! No makapanaw ka. Padasam ti pumanaw. Tapilayan ka. Makamuditan. Gundawayak ti kawan ni Fred diti balay. Agawid aki di balay. Kadya ko nagsubsubli dito eh. Nauma ako niti kinaulpit ni Fred kanyak. Diya kon makaanos pa'y. Mila nakaw! Ha? Mila! Lukatam da itoy! Ni tatang. Ay, agyamanak. Agpatulong akan ni tatang ko. Mila! Mabit lang tatang! Umayan! Mila! Mapantay di ospital! Ha? Apay? Asino ti na ospital? Ni Fred! Natinag iti balaya pagtrab-trabahuan na! Nangato ka no tinakatnagan na! Anya? Fred, na-fracture ti tulang mo iti likod. Kat sigun iti doktor, maapektaran ti aking baba sa tibagim. Iso asaan ka kanun ang makapag na. Diyak kayat tagbalin na baldado, Mila. Diyak kayat. Fred, Kasano pa ita na makatrabaho ak. No kastoy mutinti kasasaad ko. Nukasta! Pakitang tao laeng dagitim pakpakita na iti kalabays. uwan tatang. Plano ko man na panawan. Ngam apag iso na disgrasya. Ti awanan bain alalaki. Plastic. Pangkalob na lagayam itinaalas nga ramin na timpakpakita na kada kamay. Ay, payman. Ay na, lakay. Bye-bye amon. Anya ka kadi. Baldado lang arudan, tutupampaylaan. Maday, tinakam ko itinamwak. Bakit? Ala, baybayan yung tatang. Diyak ko man ibagati nararamid nangam. Nasaysayaan mo't laang numaamuan nyo. Mila bakit? Danuman. Mawawak. Wan, mabitlaan. Anay ko, nagsakit tisikat ko. Oh, ato yan ti danom mo, Fred. Agyaman ak bakit? Mila bakit? Pakawanan nak ko ma. Gapo iti kinasabrak ko kin ka iti kalabas. Pakawanan nak ko ma.
Katsapay ko matadinak pampanawan. Anusan na kung mga asikasuhin, Mila. Ala, lipatan mong tinapalabas. Agpaimbag kakit di. Kat di kagdanag. Jak tumaaramid timang panaw kan ka. Tamo ka kasapulam titulong ko. Di ka baybayan, Fred. Agyaman ak Mila. Uli dagtagkid daw iti pamakawan. Nalabit. Dusak da ito yan. Kapo iti kinauyong kukin ka iti kalabas. Pakawanan na kuma. No nasaya at aramid mo, nasaya at tumat ti magunod mo. Ngam no naalas ti ugalim, dapdapam to ti babawim. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami.